Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Biz İzmit Belediyesi'nin 3D Yazıcı Tasarım Merkezi'nin tanıtımı için buradayız. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Nevzat Doğan'ın vizyon projelerinden olan 3D Yazıcı Tasarım Merkezi'ni 13 Ekim 2015 tarihinde hayata geçirdik. Ne için kuruldu bu merkez? Bu merkezin kuruluş amacı öncelikli olarak ortaokul, lise öğrencilerini tasarım konusunda farkındalık oluşturmak, tasarım süreçlerinde ne kadar etkin olduklarını onlara hissettirmek ve akabinde de 3D yazıcılarla bu soyut düşüncelerini hayata geçirmeleri açısından bir çalışma ortamı oluşturduk. Bu kapsamda 6,5 ayda yaklaşık olarak 7.000 civarında bireyimiz merkezimizde gerek bilgilendirme gerek eğitim seminerlerinden geçti. Bunların %60, %70'i birincil hedef kitlemiz olan ortaokul, lise öğrencilerimiz. Bu öğrencilerimiz tabii bu seminerlerle tek başına kalmadan ne yapabiliyor? Bundan sonraki süreçte tasarlamış oldukları ürünlerini gelip merkezimizden ücretsiz olarak çıkartabiliyor. Peki ikinci hedef kitlelerimizde yer alanlar kimler? Bunlar da üniversite öğrencilerimizden tutalım. Öğretmenlerimiz, öğretim üyelerimiz, firma sahipleri merkezimizden de 3D yazıcı sistemleri, tasarım konularında danışmanlık hizmeti almakta. Ne yapılıyor onlara yapılan farklı konsepte? Merkezimiz şöyle söyleyelim 550 metrekare üzerine kurulmuş sergi alanı. Sergi alanında 3D yazıcı teknolojileri segmentine ait ürünlerle hazırlanmış ve bu süreçte de gelen katılımcıların 3D teknolojileri ne yapabilir sorusuna cevap aradıkları, eğer ki bir firma bazlı düşünürsek makine parkına ne tür bir teknoloji almasıyla alakalı fikir bilincinin oluşması yönünden de destekler sağlıyor. Tabii çağımızın teknolojilerini de etkin olarak kullanmanın yanında eğitimin her yerde olduğu konseptiyle de ne yapıyoruz? Farklılık hissettiriyoruz. Bu kapsamda gerek Facebook gerek web sitesi üzerinden bireylerimiz tasarım konusunda veya 3D yazıcı teknolojileri hakkında sorunları olduğunda bizlere ulaştığında onlara hızlı ve ivedi bir şekilde köprü olarak ne yapıyoruz? Sorunlarının çözümlerine odaklanarak süreçlerini hızlandırmaya yöneliyoruz. Bu yönde de büyük bir ivme kat ettiğimizi kullanıcılarımız, müşterilerimiz bize ne yapıyorlar? İyi dönütler halinde sunuyorlar. Kocaeli'nin İzmit ilçesi gibi gözükse de şu anda Türkiye'nin her yerine açılmış vaziyetteyiz. Dedik ya iletişim kaynakları açık. Geçenlerde Antalya tarafından bir özel okulumuz aradılar. Ya dediler biz bir teknoloji almak istiyoruz ama eğitim teknolojisi olarak da olması gerekiyor. Ne yapılabilir? Fikir paylaştık. Teşekkür ettiler. Firmalarımız çeşitli illerden gelerek teknolojileri öğrenmek, makine parklarını nasıl dizayn edecekleri yönünde ön bilgileri alıyorlar ve 3D printer sistemleri açısından firmalara gittikleri zaman ne istediklerini daha rahat bir şekilde orada sunumlayabiliyorlar. Veyahut katma değeri yüksek süreçlerde bir prototipleme hizmetinde hangi aşamalar var ve bunu nerelerden alabilecekleri konusunda ön bilgili oluyorlar ve hızlandırma sürecini sağlamış oluyoruz.